Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua warga UTeM yang saya kasihi sekalian. Pertamanya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak fakulti FTMK yang telah memberi saya ruang untuk membuat perutusan saya pada hari ini di dalam studio diorang. Nama dia Studio Multimedia FTMK. Jadi ini adalah satu norma baru di mana selalunya ataupun pada tahun lepas saya telah bertemu dengan anda semua dalam situasi yang saya rasa agak gah di mana saya berada dalam dewan, tuan-tuan dan puan-puan berada dalam dewan. Sama ada dengar tak dengar tu tak tahulah. Tapi kita bersama-sama menyanyikan lagu UTeM dan lain-lain. Tapi pada tahun ini situasi dia berubah oleh kerana kita menghadapi COVID-19. Yang kita jangka akan habis pada hujung tahun lepas. Tapi nampaknya ia berterusan sehingga ke tahun ini. Kita doalah semoga kita semua dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Pada tahun ini kita menggunakan dalam situasi COVID yang masih lagi berlanjutan. Kita harap tak lama lagi lah. Tapi oleh kerana situasi COVID, saya terpaksa bersama-sama tuan-tuan dan puan-puan pada tahun ini dari jarak jauh, di mana perutusan saya pada tahun ini terpaksa dilakukan secara maya ataupun secara online. Jadi terima kasih banyak pada semua warga UTeM yang telah sama-sama berusaha mencapai kejayaan demi kejayaan yang sangat membanggakan UTeM pada tahun 2020. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ingin bersama-sama tuan-tuan dan puan-puan pada pagi yang mulia ini untuk berkongsi perutusan saya pada tahun ini yang mempunyai tema Memperhebat Strategi, Memperkasa Legasi. Apakah maksudnya memperhebat strategi? Kita sama-sama mempunyai misi dan visi di mana segala usaha kita ialah supaya visi dan misi universiti dapat dicapai. Jadi kadang-kadang kita terfikir bagaimanakah cara kita hendak mencapai misi dan visi universiti. Tentunya ada berpandukan, kita mesti berpandukan juga kepada some strategi. Jadi in this case kita mempunyai strategic goals. Dan untuk tahun 2021 hingga 2025, kita telah membangunkan 7 strategic goals ataupun UTeM SSG yang saya akan kupas lagi sebentar nanti. Memperkasa legasi di mana sebagaimana tuan-tuan dan puan-puan tahu, tahun lepas kita telah meraihkan 20 tahun UTeM ataupun 20 years old UTeM, sweet 20 Jadi kita harus dan UTeM mempunyai banyak legasi. Daripada always a pioneer, always ahead dan lain-lain lagi. Jadi sekarang ni kita harus memperkasakan lagi legasi tersebut dengan beberapa lagi perkara yang harus kita faham dan konsep-konsep yang kita bangunkan dan kita kongsi sama dan kita usaha sama untuk mencapai kejayaan ataupun mencapai visi dan misi universiti. Antaranya ialah seperti konsep tunai. Apa itu tunai? Ada yang ingat, ada yang tak ingat. Ada yang rasa macam pernah dengar. Tapi apakah dia tunai yang saya masukkan atau yang kita pegang di UTeM ini? Ia adalah teknologi at university, advancing industry and society. Yang kedua, mungkin yang patut kita perkasakan untuk menjadi legasi kita ialah semangat MyUTeM. Semangat tuah UTeM, semangat tim UTeM dan lain-lain lagi. Sebab pada saya, kita bersama-sama harus memahami bahawa selain daripada kita ni duduk di rumah bersama keluarga, UTeM ni adalah keluarga kita yang kedua. Rumah kita yang kedua. Dan kita harus bersama-sama berusaha sebagai tim UTeM, bekerjasama, bersatu padu supaya kita dapat mencapai cita-cita kita sebagai sebuah universiti yang terunggul di dalam bidang TVET di negara, di Nusantara dan juga di dunia.
Kita juga harus memikirkan bahawa kita adalah technology scholars. Ini especially to the academics out there. We have to understand that we are first and foremost scholars. So being in a technical university, kita harus faham bahawa kita ni sebenarnya adalah scholars and we are actually technology scholars and we must be solution providers to the industries and the society. Jadi bila kita buat penyelidikan, kita juga harus memahami bahawa kita mesti become solution providers atau penyelesai masalah kepada orang di luar sana. Kita juga harus memantapkan ekosistem universiti, industri dan komuniti bersama-sama akademia ataupun quadruple helix. Sekarang ni dah ada quintuple helix pula. Kalau tuan-tuan dan puan-puan pernah dengar. Quintuple tu termasuklah satu lagi ialah environment. Jadi kita ada perkara-perkara berikut yang harus kita perkasakan supaya kita dapat meninggalkan legasi yang mantap untuk UTeM ke hadapan. Mungkin saya harus juga mengimbau kembali, walaupun saya telah bercerita sedikit pada tuan-tuan dan puan-puan pada tahun lepas tentang our 7 strategic goals dan juga di dalam saya punya talks ataupun my engagement dengan tuan-tuan dan puan-puan dalam different platforms. Tapi saya rasa ini adalah penting kerana ini akan memberi kita satu hala tuju untuk kita bersama-sama di dalam UTeM ini sebagai sebuah keluarga, sebagai satu pasukan untuk bergerak ke hadapan dengan hala tuju yang betul, kiblat yang sama. So these 7 strategic goals of UTeM telah dibangunkan pada akhir tahun 2019 dan dimurnikan lagi pada tahun 2020. InsyaAllah kita sebenarnya akan launch dia pada tahun ini. Tapi as you know, oleh kerana situasi PKP dan lain-lain, kebanyakan daripada plan kita terinjak sikit. Tapi tak apa, kita kongsi sama dan insyaAllah kita akan sama-sama memahami, menghayati. Jadi lagi senang untuk kita menuju ke hadapan nanti. So apakah dia UTeM 7 strategic goals itu? Yang pertama, kita hendak UTeM menjadi Students University of Choice. Maknanya di sini kita mesti faham ada banyak universiti di luar sana. 20 IPTA dan 400 lebih IPTS. So what we want is for UTeM to be the Students University of Choice. Tak kira lah student daripada local, student daripada international, students daripada industri. But what we want is to build UTeM, to strengthen UTeM, to make sure that we become the first choice for students. Second is for our graduates, tuah kita ni menjadi graduates of choice. Maknanya bukan sahaja dalam mencari pekerjaan ataupun become graduates of choice oleh majikan-majikan, tetapi juga graduates of choice dalam pelbagai bidang. Mungkin graduates of choice sebagai menantu. Ini graduate UTeM. Ini memang makcik nak ambil dia jadi menantu sebab dia mempunyai atribut-atribut yang terbaik sebab dia graduate daripada UTeM. Dan mungkin dia graduates of choice by international cooperation. Dia mungkin graduate of choice untuk buat PhD di negara, di universiti-universiti lain yang terkemuka di dunia. Mungkin dia graduates of choice untuk bekerja, graduate employability. So ada banyak perkara. So in this case what we want is to be clear. Our graduates must be akli-nakli ataupun mesti mempunyai akal fikir yang baik, mempunyai good education, mempunyai good perangai, perangai yang baik. All the tuah indeks tadi dia mesti tangkas, unggul, adaptif dan holistik. Yang ketiga, kita nak our researchers, our staff to be solution providers for industrial and societal advancement. Maknanya tadi saya dah sebut juga, bila kita buat research, kita tak nak sahaja menghasilkan knowledge. Of course, that is part of doing research. Tapi kita nak our researchers, our lecturers, our staff, bila buat research tu, it has to be untuk membantu masyarakat dan juga industri. Itu berbalik-balik pada kita punya tunai tadi. Teknologi at university, advancing industry and society. Yang keempat, competent and robust talent. Siapakah talent tu? Semua anda di luar sana, semua anda di depan saya, semua kita, semua pelajar kita, semua staff, semua lecturers, semualah yang berada dalam UTeM ni adalah talent.
So what we want is, we want talents who are competent, tetapi bukan competent kat tempat dia saja. Dia juga kena robust. Robust di sini bermaksud dia kena juga, katakan Farid lah, dia pandai ambil gambar kat kamera, pakai kamera. Tu kerja dia. Dia competent, tapi dia juga boleh buat benda-benda lain. So these are what we want. These are the characteristics that we want our talent to have. Tak adalah kata kalau lecturer tu dia boleh mengajar sahaja. Tak adalah nak kata kalau dia tu jurutera pengajar, dia boleh buat dekat equipment dia sahaja. Banyak benda lagi dia boleh buat. So that's what we mean by competent and robust talent. Then number 5, we want UTeM ni and our people to be visible and globally prominent. Jadi satu, visibility. It is difficult to be visible, especially if you are in a small country with many IPTA and IPTS. So we must make sure UTeM is visible for the right things. We must think positive. UTeM must be visible for the right things. Kita tak nak yang negatif-negatif kita visible. Jadi kalau kita ada student yang berjaya, menang taekwondo, berjaya untuk mendapat anugerah yang di Pertuan Agong, lecturer kita adalah antara penyelidik yang tersohor di Malaysia dan di antarabangsa. These are the visibility that we want. UTeM ni dikenali kerana membantu orang asli, CSR dan lain-lain. Pelbagai lagi. And globally prominent means in this case is we must make sure that UTeM is there. In the ranking, I have to mention this. Sebab kadang-kadang kita kata, alah, hai, ranking kan, tak payahlah. But you must remember, or we must remember, that kalau orang luar nak datang ke UTeM, dia nak tengok juga UTeM ni duduk kat mana. So if we look at QS, or we look at, Setara, we look at Myra, we look at THE, where are we? So whether we like it or not, we have to make sure that we are somewhere there. Doesn't mean that kita kena be in the top 50 or top 10, tetapi sekurang-kurangnya we are in the ranking. So that bila international students wants to come to Malaysia, cari universiti, mana yang hebat, mana yang gah, especially in the area of advanced manufacturing and computing technology, boom, dia akan nampak UTeM. Itu yang kita nak tu. That's what we mean. So how do we do this? Yang keenam ialah smart and dynamic campus. Ini adalah satu perkara yang kadang-kadang banyak dipersoalkan, banyak diperbincangkan. We are a technical university and we are very well known for ICT. Jadi bila kita talk about smart campus tu, you're talking about doing things online, having lectures in an environment where it is conducive to the students, online MOOC dan sebagainya. Jadi itu yang kita nak. Our UTeM ni sebagai the pioneer in these areas. Apa tu dia panggil tu? E-card, dan lain-lain lagi. Dynamic campus, of course. Kita nak, macam saya sebut tadi, MyUTeM. Kita nak UTeM ni menjadi rumah kita yang kedua. Atau untuk separuh orang, maybe rumah pertama kot. Jadi, it has to be a dynamic campus. It has to be livable. It has to be green. It has to be... bila kita masuk UTeM tu rasa sejuk aja, rasa seronok. So this is what we want. And it has to be dynamic because we have students coming from all over the place. In fact, all over the world. Dan yang terakhir dan ketujuh, dan mungkin yang paling penting juga sekali ialah to be financially sustainable. So sebagai sebuah universiti IPTA, kita selalu berharap kepada operational budget daripada government. Tetapi seperti dibagi tahu, makin lama memang makin kurang bajet itu. Targetnya ialah 30% mungkin. Kita kena cari duit kita sendiri dan cuma 70% daripada government. Tapi ingatkan lagi 5-6 tahun, tapi last year we have already started to feel it, dah merasakan kan bagaimana apa tu kekurangan dana yang diberi oleh kerajaan oleh kerana situasi COVID. Ada banyak cara macam mana kita hendak capai our strategic goals. Many things. But probably ada 4 key elements sebelum kita pergi kepada strategic initiative dan lain-lain yang saya akan kongsi sama. Empat elemen yang penting ini. Satu ialah we have to enhance the understanding of our people.
Ini maknanya bukan sahaja yang understand tu adalah cuma TNC, PNC, pengarah-pengarah dekan-dekan, tetapi the understanding of what is our 7 strategic goals, why it is developed, how it is developed, and why do you want to achieve this must be an understanding of all. Maknanya semua orang kena faham dan semua orang kena tahu. Jadi we have to enhance understanding. Ini challenge-nya lah. Kadang-kadang top management kita rasa macam okay, kita dah we have to do this, we have to do this, we have to do that, we must ni. Tapi lepas tu tak tengok mungkin tak ramai yang memahami ataupun yang tahu. So we have to enhance the understanding. Kefahaman tu penting. Saya percaya kalau semua anda faham kenapa kita harus melihat kepada 7 strategic goals ni, insya-Allah kita akan memudahkan lagi pergerakan kita bersama. Yang kedua, enabler. Ada 4 key element tadi. First one is enhance, second is to enable. Now, selalunya bila orang kata enable ni mesti ada budget ataupun mesti ada duitnya. Kalau tak macam mana nak gerak? Kalau tak macam mana kita nak capai tu, capai ni kan? Of course, money is one element. But we also need to have willpower. Macam sebenarnya saya memang sangat terharu pada hujung tahun lepas kita telah sama-sama berjaya. I think if we understand, then we can work together better. Macam mana cara-cara kita nak mengurangkan penggunaan bajet, tetapi we still achieve what we want to achieve. So kadang-kadang to enable things to happen, it is not only about money, but it is also about willpower. So sama-sama kita akan cuba melihat kepada bagaimana kita boleh enable our task so that we can move our 7 strategic goals. Yang ketiga ialah engagement. Tadi kita kata to make sure people understand, so that to enhance the situation. But engagement lah yang boleh membantu tu. So how do we engage? By communicating. Saya ada by one wise woman, one wise man, a few wise people yang selalu kata what we need to do is to communicate. So please engage, communicate. It is not only from the deans to the head departments, from the head departments to the staff, tetapi it can go vice versa. The staff can also actually engage and communicate with each other. Kadang-kadang boleh communicate ke atas juga. So communicate. Itu memang kena jadi kita punya mantra lah. Kita kena but communicate the right things. Okay, communicate the right things. Communicate positively. The fourth is empower. I believe in empowerment because kadang-kadang I cannot do things by myself. We cannot do things alone. So empowerment is very, very important to make sure that things are delivered. So these are the 4 key elements yang saya rasa penting untuk kita mencapai our 7 strategic goals tadi. The 4 key elements are, lagi sekali, enhance, to enable, engage and empower. Sekarang kita pergi sedikit lah, saya akan pergi sekali lalu bila kita lihat pada our 7 strategic goals, apakah dia strategic initiatives-nya. Ini semua akan dibentangkan lagi kepada tuan-tuan dan puan-puan semua, mungkin dengan secara lebih detail oleh the owners of the goals ni. Kita tiap-tiap satu goal ni kita ada dia punya owner dan dia ada dia punya kumpulan-kumpulannya. Because you cannot work alone. Like I said, we cannot work in silo. So each of the goal ni ada owner dan ada dia punya co-owners dan ada dia punya collaborators. But at the end of the day, it is all of us. So jangan kata goal 1 ni dia punya, goal 2 dia punya. Dia owner sahaja. Tapi semua kita punya. Kita UTeM. We are UTeM and all the 7 strategic goals ni kepunyaan kita. Let's go to the first goal. Which is students university of choice. Now, how do we want to achieve that? Probably kalau tengokkan pada strategic inisiatifnya, kita nak be recognised and referred university in higher TVET. How do we become recognised? Mungkin kita kena collaborate with local and international TVET institutions. We become top 40 or top 400 in QS Asian ranking. Sekarang ni kita 450 gitu. Top 300 by 2025. Adalah target-targetnya. Maybe setara. Sekarang ni kita setara dekat 4 bintang. Kita nak be recognised and referred. Sekarang ni kita tak boleh buat akreditasi. So akreditasi sebab setara kita masih lagi dekat 4 bintang. Let's work. Let's move. Understand what are the needs.
so that kita boleh work towards those goals. Jadi kita nak target mungkin setara 6 bintang atau 5 bintang, 6 bintang by 2023. So what we do is strengthen academic and employers' reputation, improve student learning experiences and life experiences, prioritize joint academic programs with reputable institutions. Yang kedua tu mungkin, kalau kita kata strategi inisiatif yang pertama to be recognised, referred university. Yang kedua, we must intensify high impact marketing. Ini maybe something yang kita tak pernah terfikir lagi sebelum ni. Now, how do we market? In order to market, kita kena ada content. So, make sure we work very hard together. We make sure that everything we do is useful. Jadi, bila kita nak market tu senang lah. Kita kata UTeM ni is the best, dia mau dynamic campus, dia mempunyai lecturers yang 70% PhDs, yang mempunyai good research quality, yang mempunyai good teaching and learning capability. Then kita jadi top 3 choice in UPU selection. Maknanya bila student nak buat engineering aja, first yang dia teringat UTeM. Nak buat komputer aja, first dia teringat UTeM. Dia nak buat tekno keusahawanan, first dia teringat UTeM. That's why we want to do. But we must be ready. Kita tak boleh market. Bila student datang, tengok ni tak ada, tu tak ada, lecturer tak ready. So this is what we must work for. The third is to provide future ready curriculum. As you know, curriculum kita ni memang kita prepare untuk face to face dan lain-lain. Kita prepare untuk the normal situation, under normal circumstances as a university. Tapi maybe now we have to think outside the box, look at transformative delivery, look at flexible learning pathways. Okay, untuk goal number 2, kita nak menjadikan students kita sebagai graduates of choice. Ni tuah kita. Tuah tu apa lagi sekali? Tuah adalah pelajar-pelajar yang tangkas, unggul, adaptif dan holistik. Jadi, what we want to do is we have developed ataupun grup TNC HEP telah develop what is known as tuah index. Ada juga tuah assist dan macam-macam lagi. Tetapi tuah index ni is something new. So what we want is to implement tuah index for students to look at students' competency, not only in academic, tetapi in co-curriculum, activities and leadership. This is something new. Mungkin, and it is also very exciting. So kita nak active participation in local and international programs by students, upskilling, talent scouting, achieve global recognitions. Tapi kita nak lihat macam mana is the development of tuah index to see the quality of our students. To perhaps not in total, tetapi at least in general. Then of course, kita kena juga, one of the initiative would be to strengthen students' welfare. Maknanya, kita mesti memastikan bahawa facilities, services, teaching and learning, engagement dan society semua up to par lah. Dan kita harap dia akan membantu untuk pelajar-pelajar kita menjadi graduates of choice. Sebab bila dia ada all these activities, dia akan they develop themselves better as students. And of course, it has to be by design. Kita tak boleh kita cakap kita nak buat benda ni dan kita lepaskan saja. It has to be by design. We must strengthen strategic initiatives for graduate employability. Jadi this must be again maybe training, curriculum in curriculum, technopreneurship dan lain-lain. We have a teaching factory in UTeM. Kalau siapa tak tahu, dia ada dekat bangunan FKP lama. Jadi teaching factory ni tugas dia ialah untuk to bring in teaching environment, factory environment into campus, so that the students will be able to learn in situ. Maknanya kalau dia tak boleh nak pergi keluar untuk LI ke apa, dia boleh belajar di dalam kampus. So we have this teaching factory, so we want to intensify its capacities so that our students again will be students, graduates of choice. Okay, goal yang ketiga, solution providers for industry and society advancement. Saya rasa ini semua orang agak arif because I think we all here are researchers, we all here are people who work with industries. So we must establish smart partnership with industries. Kita kena teruskan. I know we have, maybe not everybody, but I know that most of us here have industry collaborators. So
please enhance this. We must make sure that we continue our collaboration with the industries so that they will trust us enough to give us grants for us to do research to solve their problems. Itu yang bila kita jadi solution providers tu. And then of course kita nak juga engagements. For example, what we know as quadruple helix. Jadi this is when we want to advance the society and the industry. So kita adalah some programs dan sebagainya. Okay, goal number 4 is to make sure that our talents are competent and robust. Macam mana tu? Inilah kita kata pendaftar, KAIS, dekan-dekan dan lain-lain semua ni harus bekerjasama to come up with possible methods and ways, trainings, engagements to make sure that our administrative and support staff, their competencies are enhanced. And our academics as technology scholars, of course. And one thing that is very, very important yang kadang-kadang kita pun terlupa nak cerita is we must also develop leadership excellence. So all of us are leaders. Tak kata VC je leader, tak kata dekan aja leader, tak kata TNC aja leader. Semua kita adalah leader. So we have to embed that in ourselves. Learn how to be leaders, how to be good leaders with kita kena ada hala tuju yang sama, hala tuju yang betul. We are all leaders and we move together. And then of course, ini something yang kita nak kena ada jugalah. Bila kita kata kita kena kerja keras, kita kena, kita kena work together, kita kena capai hala tuju. We want also our talent ni to cultivate rehal lah kita panggil. Whereby R-E to respect, H-A to happiness and L to love. So kita nak cultivate bagaimana our staff boleh adopt konsep rehal. Rehal tu tahu yang kita baca Quran tu. Itu dia punya akronim dia R-E-H-A-L. So that is respect, happiness and love. Okay, to achieve goal number 5, which is visible and globally prominent, banyak benda kita nak buat. Because to be visible is something that we want to become. Walaupun like I said just now, we do not want to be visible in a negative connotation, tetapi kita nak be positively visible. So of course, antaranya ialah we need to make sure that we have the right credentials. So kita lihatlah, mungkin Myra kita nak target 4 bintang. Kita dah 3 bintang Myra ni dah 4 tahun. So let's work together and let's push for this. It is not about Myra, it is about doing what we have to do. It's our responsibility as lecturers to fulfill the requirements of our responsibility. Dan some of those responsibility will actually fulfill the needs of Myra and rankings and all others. Jadi senang. Kita jangan fikir sebab Myra, tetapi kita fikir kita fulfill our responsibility, and some of those apa-apa yang kita dah fulfill tu, insyaAllah dia akan masuk je dalam Myra, Setara dan ranking-ranking yang lain. Even UI Green Index. Okay, cara-caranya maybe one is to initiate journal affiliations with various universities and industries, have joint collaborations, joint supervisions, joint publication. Now this is also to help increase the number of postgraduate students, international students dan lain-lain. Quadruple helix initiatives is also important because we must make sure that again our collaboration dengan industri tu kena mantap, so that the industries will be ready to give grants to us so that we can help them in providing solutions to if any problems that they face. Juga society. Goal number 6. To make sure that UTeM is a smart and dynamic campus. Now, how do we achieve this? Now, they have also developed, this group telah develop what is known as a livable campus index, which we will adopt, whereby in this case there will be effective monitoring and building operation that uses automation through building management system. Lepas tu of course kita nak kena ada more effective infrastructure maintenance and services that will meet customers' expectations. So the target is mungkin kita nak target
complaints execution time is one time fixed action. Maknanya kita kata bila you panggil, datang, ni dah ada dah. Within 14 days, within 7 days, saya kata mesti ada ni. Tak boleh kata 24 hours je. Kena ada maybe within 3 days. Within 7 days. Because if they can do it fast and one time fixed action, insyaAllah kita akan sama-sama boleh mendapat satu ekosistem yang very good for our people bersama-sama akan appreciate all the work that has been put in. And then of course another target is hopefully kita try to have zero crime. Kalau bagusnya lagi no injuries or accidents that is work related, and a secured environment in UTeM's campuses. Ini juga adalah satu inisiatif. Kita akan buat satu jalan yang keluar daripada UTeM sikit, so that tak ada lagi kereta-kereta luar masuk untuk pergi ke Jasin sana tu melalui UTeM. Ini tengah dalam perbincangan dan juga tengah dalam planning. We must also make sure that ini satu lagi ranking. It's another ranking, but interestingly it is green green matrix world ranking, whereby we are now at 114 dan kita nak target so that kita become top 100 insyaAllah in 2021, dan kalau dapat top 50 in 2025. Now, what is this green matrix? It is looking at the environment of a campus, university campus. Jadi banyak universiti-universiti telah masuk dalam pertandingan ini to make sure that their campus is among the greenest. Green tu bukan maksudnya ada pokok banyak. Green tu maksud dia kita buang sampah, cara kita cara kita handle our chemicals, handle our waste dan lain-lain. And then of course we want to enhance accessibility and reliability of digital infrastructure and also infrastructure. So kita bukan saja nak lihat pada infra. Saya rasa di UTeM ni infra dia dah alhamdulillah dah okey. But of course ada lagi yang kita nak develop lagi ataupun nak bina lagi. Tetapi infrastructure, it is also something that we, again, because our niche area is apa dia tadi? Advanced manufacturing and computing technology. So our infrastructure must be at par with our niche. Jadi kita claim kita ni our niche is computing technology, so our infrastructure must be well developed to support this. Dan alhamdulillah lah, saya rasa pihak CIO, PK dengan FTMK itself sedang bekerjasama, berganding bahu untuk sama-sama menaikkan kita punya digital info dan infrastructure ni. Goal number 7, okay, which is to be financially sustainable. Ini memanglah a big challenge for everyone. But interestingly, we have introduced a new model for income generation, di mana saya rasa semua dekan-dekan, mungkin semua staff pun dah tahu, di mana dulu kita kata okay, 30 apa-apa income generated by the PTJ, 30% pada PTJ, 70% dari universiti. Tapi kita dah switch dah sekarang ni. Because you are the ones working very hard to get the money. So kita kata only 30% bagi kepada universiti, tetapi 70% is something that you can work on. Apa-apa income you dapat, that 70%, of course for the development of the faculty and the PTJ. And then bendahari ada tugas besar juga to facilitate PTJ through processes and procedures, through consistent mitigation plans. Maknanya there must always be an engagement. Mesti ada communication dengan bendahari, dengan PTJ dengan bendahari, supaya kita semua tak melanggar apa-apa processes ataupun garis panduan yang telah disediakan oleh pihak MOF. Sebab bendahari ni dia sebagai penjaga, so dia mesti menasihatkan kita dengan cara-cara yang betul dan konsisten bagaimana kita harus berbelanja dan lain-lain. Jadi saya nak kongsi juga sedikit itu tadi 7 goals, dan saya harap saudara-saudari insya-Allah lah, kalau tak banyak pun sedikit dah mula memahami apakah dia 7 strategic goals for UTeM, dan apakah dia inisiatif-inisiatif yang akan diselaraskan, ataupun what are the initiatives that we will want to put in place for us to move together as a university.
Okey, saya nak berkongsi sama sedikitlah tentang pencapaian kewangan 2020. Mungkin dalam beberapa kita packagekan dia. Satu, penjanaan pendapatan, di mana pencapaian hasil penjanaan berbanding dengan sasaran. Sasaran kita tak adalah tinggi sangat, tetapi pencapaiannya ialah dalam 93.82%. So which is good. Mungkin kita kena tinggikan sikit sasaran untuk penjanaan pada tahun 2021. Dan alhamdulillah saya juga ingin berkongsi daripada holding kita telah menerima dividen. Mengikut sasaran juga, sasarannya 1 juta dan telah diberi sebanyak 1 juta oleh holding. Tapi of course we all know it should be more than that. Jadi insya-Allah untuk tahun 2021 dan seterusnya kita akan sasarkan lagi tinggi untuk holding kita ni. Okey. Tapi alhamdulillah sekurang-kurangnya kita dapatlah some income from our holdings last year. Keberkesanan kos, saya di sini ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada semua kerana dengan sokongan PTJ dalam membantu pelaksanakan penjimatan bajet universiti sebanyak 50%, yang mana perjalanan universiti, operasi universiti kita telah berjalan lancar walaupun dengan bajet yang memang minimal. So thank you so much. We work together. We try to move as much as we can with as much as minimum budget as we have at the moment ni. Yang ketiga ialah pengurusan keuangan. Tahniah kepada pihak bendahari dan semua sebab bendahari tak boleh bekerja in silo. Jadi semua juga telah membantu sebab kita telah mengekalkan sijil bersih penyata kewangan tahun 2019 bertarikh 10 September 2020. So tahniah. Dan perkongsian pintar, kita melihat kepada perkongsian pintar kat sini ialah kerjasama kita dengan penyumbang-penyumbang dana. Jadi peningkatan ke arah sasaran penyumbang dana, tajaan, zakat korporat, sumbangan hadiah dan lain-lain, sebenarnya terdapat peningkatan pada tahun lepas. So alhamdulillah dan tahniahlah. Walau bagaimanapun untuk peruntukan mengurus tahun 2021 bagi UTeM, kita telah memohon sebanyak seperti biasalah, kadang-kadang kita mohon, kita nak mohon banyak sangat pun it is not practical. So we try to minimize as best as we can. Kita mohon apa yang kita perlu sahaja. Yang pertama, yang penting ialah of course gaji, emolument dan lain-lain. Then of course our operational budget. So we applied for about 303 million, 303.21 million to be exact. Dan kita telah dibagi tahu bahawa peruntukan yang diluluskan adalah sebanyak 234 juta sahaja untuk tahun ini. Dan kalau campur dengan kita punya reserve, we have about in total 267.26 million. So in this case, saya berterima kasih kepada pihak KPT dan MOF kerana telah memberi kita ataupun telah menjanjikan peruntukan sebanyak itu. But we have to be ready. Sebab sekatan-sekatan mungkin akan dilakukan seperti yang berlaku tahun lepas, di mana sekatan kepada UTeM adalah sebanyak I think around about 1.4%. The first sekatan was about 14% dan yang kedua ialah 56%. Jadi kita kena berjaga-jaga, berwaspada walaupun kita telah dijanjikan sebanyak ini bajet untuk operation, tetapi sekatan-sekatan ni kita kena anticipate lah, especially dengan situasi sekarang yang belum begitu stable lagi. Jadi perancangan kewangan untuk tahun 2021 sama juga the four ni tadi, cara tadi. Satu, penjanaan pendapatan, mungkin yang saya cerita tadi, iaitu model penjanaan baharu ialah agihan 70% hasil daripada PTJ dan 30% hasil kepada universiti. Dan formula pengiraan sasaran penjanaan fakulti, berapa ramai profesornya, berapa ramai associate profesornya, berapa kita expect if that faculty has more professors. Jadi kita harapkan ada bantuan untuk menjana pendapatan kepada PTJ dan universiti. Dan memantapkan proses dan peraturan yang berkaitan. Of course, kita nak menjana ni good, well and good. Tetapi please make sure kita follow proses, kita follow garis panduan, so that kita tak tersasar nanti. Dan yang kedua, keberkesanan kos. Usaha mengurangkan kos yang ditanggung universiti untuk setiap pelajar. Because setiap pelajar, as you know sekarang ni pelajar tak duduk di asrama, dia orang di rumah. Jadi kita sekarang ni dah kurang
pendapatan daripada yuran pelajar. Jadi banyak perkara-perkara yang kita dulu take for granted, pelajar datang bayar yuran, kita boleh guna. Sekarang ni we have to give back. Maknanya selain daripada dipotong yuran untuk asrama dan lain-lain, kita juga kena membantu pelajar dengan memberi dana-dana untuk diorang beli komputer dan lain-lain, data services dan lain-lain. Yang ketiga ialah pengurusan kewangan. Pelaksanaan zon kewangan telah dilaksanakan bagi meningkatkan keberkesanan dan kawalan dalam pengurusan kewangan universiti. Jadi pihak bendahari akan memberi taklimat peraturan kewangan dan perakaunan universiti kepada staf melalui norma baru, iaitu mungkin secara atas talian. Tapi it has to be consistent. Dan bendahari pun dah berjanji kepada saya bahawa dia akan consistently engage dan communicate dengan tuan-tuan dan puan-puan semua, insyaAllah. Dan yang terakhir ialah perkongsian pintar. Sama juga kita akan meneruskan usaha kita mendapatkan meningkatkan penyumbangan dari zakat, penjanaan, tajaan, korporat, sumbangan hadiah dan lain-lain daripada kalangan industri korporat dan juga bank yang menjadi rakan kita selama ini, dan selama ini memang banyak membantu. Okey, saudara-saudara, sekarang ni saya akan berkongsi intipati. Ini memang perlulah sebab saya rasa itu sebab kita amanat visi kita tunggu selepas amanat menteri. Jadi saya akan berkongsi sama intipati Majlis Amanat Menteri Pengajian Tinggi. Terdapat 6 fokus strategik dan 5 S. So untuk kementerian pun terdapat fokus strategik dia, iaitu yang pertama, memperkasa agenda pendigitalan pendidikan. I hope everybody saw the Facebook live. Menteri buat Facebook live. Tak apalah, siapa yang tak sempat nak tengok boleh aja lagi check balik di Facebook live. So here I'm just going to share a little bit. Then if you want the betul-betul intipati apa yang menteri cakap, mungkin boleh tengok Facebook KPT. Jadi 6 fokus strategik ialah, yang pertama, memperkasa agenda pendigitalan pendidikan. Yang kedua, memantapkan jaringan kolaborasi strategik. Yang ketiga, memperkukuh kebolehpasaran graduan. Yang keempat, memacu kesejahteraan komuniti. Yang kelima, mempersada kecemerlangan institusi. Dan yang keenam, menyemarakkan semangat #KPT Prihatin. Jadi kalau kita lihat kepada strategik fokus strategik KPT, kita akan lihat bahawa all fokus strategik KPT ini termasuk ataupun boleh diserasikan dengan our 7 strategic goals. Jadi alhamdulillah, it will make things easier for us untuk kita alignkan strategik kita kepada fokus strategik KPT. Dan nilai-nilai organisasi yang 5S tadi tu, now this is something that I think we should all hayati bersama. Kerana penerapan nilai organisasi 5S ni adalah something yang kita di UTeM juga mungkin boleh kita lihat, kita ambil kira dan kita hayati dan kita buat. Apakah dia nilai-nilai yang disebut oleh menteri dalam amanat beliau? The first is nilai speed. Speed ni kelajuan. Jadi kepantasan dalam bertindak dan melaksanakan sesuatu tugasan dan juga membuat keputusan. Maknanya don't procrastinate. Sekiranya ada perkara yang perlu kita buat, let's do it with speed. We do it fast so that we can move on and work on other things, which is important. Yang kedua, sinergi. What is synergy? Dia kebersamaan dalam segala tindakan yang diambil. So we want to work together. We are team UTeM. Okay, maybe we are team FTMK, we are team FKE, we are team FTKEE. But we are always ultimately team UTeM. So let's work with synergy. Solidarity, dia keharmonian dalam organisasi. Budaya berpuak-puak atau berpolitik untuk menonjolkan diri juga hendaklah dielakkan. I mean, this is a very good advice. Dan saya harap kita di UTeM ni mempunyai strong solidarity. Perhaps we must develop this solidarity to be the best group in Malaysia. And then of course strategic. S yang keempat lah tadi.
cara berfikir, bertindak, membuat perancangan yang teliti dengan mengambil kira setiap aspek serta aplikasi secara holistik. So we must be strategic. Of course, alhamdulillah kita telah pun develop our 7 strategic goals. Now this is how we want to ensure that kita bergerak sekali with synergy, with speed, with solidarity and make sure that the 5th S ni, semua kerja kita ni mencapai standard yang diperlukan. Penghasilan kerja, budaya kerja mesti ada quality. Ini again, kalau you understand this, then you will see how this can all be implemented and utilised to fulfill all our 7 strategic goals tadi. So kita buat kerja kena standard, kita kena ada quality so that later our students will graduate as first class, as not first class students but with first class mentality. Kalau dapat jadi first class student lagi better, but it has to be proper quality dan lain-lain. So the 5S tu saya harap kita boleh menghayati dan kita boleh terapkan ke dalam jiwa raga kita sebagai ahli UTeM lah, staff di UTeM. Jadi quotation daripada Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad yang saya nak share dengan saudara-saudari sekalian. Pencapaian sesebuah organisasi ialah hasil usaha sama setiap individu dan organisasi tersebut. Kita ada ketua, kita ada bahagian-bahagian lain yang menjadi nadi dan penggerak kepada organisasi supaya misi dan visi tercapai. Sekiranya satu daripada bahagian ini gagal menjalankan fungsinya dengan baik, maka pincanglah operasi organisasi tersebut. Apatah lagi dalam menyempurnakan khidmat terasnya. Okey, walau bagaimanapun sahabat-sahabat saya, saudara-saudari yang saya sayangi sekalian, perjuangan kita masih belum selesai. Seperti kita tahu, situasi COVID di negara adalah di tahap yang membimbangkan. Jadi kita masih lagi perlu berwaspada dan berhati-hati. It is sebenarnya kita sama-sama, it's communities that will be able to do this untuk merendahkan infectivity COVID. There is no magic bullet sebenarnya. There is no magic vaccine or therapy. It's just behaviours. Dan saya percaya, each of our behaviours translating into something that changes the course of this viral pandemic. So maknanya, saya quote Dr. Deborah Biggs, daripada US, kerana beliau juga mempunyai pandangan yang luas terhadap jangkitan COVID ini. Now, COVID is due to virus, the infection, dan virus ni kita tak nampak. Ia adalah musuh yang kita tak nampak. So what we need to do, kita sendiri harus bersedia, kita sendiri harus make sure that kita jaga kesihatan kita. Saya nak quote Rumi, yesterday I was clever, so I wanted to change the world. Today I am wise, so I am changing myself. Let's all change our behaviour so that kita dapat menangani isu COVID ini. Perkara-perkara yang kita perlu lakukan, for example, ialah dengan jangan yang 3C tadi tu, 3C, di mana kita harus elakkan berada di crowded places. Kita harus elakkan berada di confined spaces. Kita harus elakkan daripada berada in close conversation. Kita juga perlu amalkan 3W, iaitu kita mesti selalu basuh tangan ataupun wash our hands. Bersih lah, kena wash hands, kena mandi, tukar baju dan lain-lain apabila kita keluar, balik ke rumah. Yang kedua, pakai mask. Pakailah pelitup muka dan hidung sekiranya bergejala, dan juga sekiranya tak bergejala tapi sekiranya anda hendak keluar. Yang ketiga, of course, amaran lah. Maknanya kita mesti elak perkara-perkara yang tak boleh dilakukan, seperti jangan bersalam. Sekarang ni dah lama dah kita tak bersalaman. Itu hari saya ada terjumpa satu lecturer, dia duduk excited nak bersalam dengan saya, tersalam. Tapi lepas tu kita cepat-cepat basuh tangan. Tersalam sebab dia pun excited, saya pun macam excited, ada orang nak salam, dah lama tak salam. Tersalam. Dan lepas tu cepat-cepat basuh tangan. InsyaAllah lah kita faham, dia gelak lah lepas tu, tapi risau juga. Tapi Alhamdulillah tak ada apa-apa yang ni, but please jaga. Jangan, kalau boleh jangan elakkan seboleh-bolehnya. Okay, so
Apakah dia? Pembudayaan norma baru. Kita jaga kita. Kita jaga keluarga kita. Kita jaga universiti kita. Dan kita jaga negara kita. Ya, insya-Allah. Jadi, saya nak lihat kepada kita nak share, saya nak share dengan anda semua apakah dia kesan-kesan PKP 2.0 ni, dan mungkin ada PKP 3.0, kita pun ialah kita doa yang terbaik. Apakah kesan dia kepada IPT? Dan apakah peranan UTeM? So sekarang ni bila dia kata tempoh Perintah Kawalan Pergerakan adalah daripada 13 Januari hingga 26 Januari, kita kata oh okey. Mungkin 26 Januari tu habis. Sebab kita punya target is 1st March we're going to be bringing in our students to come back to UTeM. Kita tengok, tambah lagi 4th February. Ditambah lagi sampai 18 February. Jadi kita pun wallahu alam, kita tak tahu sampai bila. Walau bagaimanapun telah terdapat announcement daripada KPT dengan kelulusan MKN yang mengatakan by 1st March we need to bring back some of our students, those who are really in need to come in. For example, postgraduate students. For example, students yang buat final year projects. For example, first year students or diploma students yang, and also students yang memerlukan quality structure for them to do their learning and sebab mungkin di mana dia orang berada, di kampung-kampung ataupun di rumah, tak semesti kampung, di bandar-bandar pun kadang-kadang susah nak dapat line. So these are the students who really need to come in so that they can continue with their learning process. Jadi apakah UTeM? UTeM sekarang ni our role is to make sure that SOPs are all in place, dan kita akan insya-Allah kita berjanji untuk menjaga pelajar-pelajar kita yang akan kembali ke UTeM. Now, in looking at the big picture, when you look at higher education in the post-COVID-19, kita kena berfikir juga, saudara-saudari. Mungkin sekarang ni selepas dah setahun dalam situasi begini, what would be the way forward? What would be a post-COVID situation for universities? So, now ni we can say that education can be everywhere and anywhere. Knowledge is not confined to physical setting sahaja. And we have been encouraged, walaupun kita public universities, to strengthen online learning using different methods. For example, Facebook lah, YouTube, Webex, Microsoft dan lain-lain. Meetings are also done online. Sekarang ni we are doing it. This is 4.0, whereby I'm talking to you. I don't even see you, but I hope you are all out there listening. Di mana kita melihat kepada all these different platforms to communicate. Now, this approach can be viewed as a fragmented approach to achieving higher education learning and teaching quality, but nevertheless, it is the way forward. Now, can universities remain relevant? That would be our first question. So, how do we make sure that we are relevant? So, we must make the changes, the futures of higher education. What sort of changes that we want to make? Kita tak boleh same old saja. Jadi mungkin the most important thing, and alhamdulillah saya juga bersyukur, because like I mentioned earlier, kita punya niche area is advanced manufacturing and computing technology, because digitization is definitely the way forward. It's transformative education. So we look at digitization, nak sebut pun kadang-kadang berbelit lidah ni, digitization, whereby it is transforming all facets of society, not just work environments, in terms of educational context, research dan lain-lain. It is something that we must embrace with or without strategic initiatives that ensure ongoing quality of teaching and learning is continued. Okay. So, things to ponder, things to think about. Where do we go from here? Are we still the mortar and board university? Are we a digital university? Do we still need buildings? Dan lain-lain. UTeM sebagai universiti di mana 90% we are technology university, di mana engineering, teknologi, ICT dan lain-lain is our forte. We have to think really hard. We are so used to hands-on, skill-based. How do we make this happen without having face-to-face
situation dengan our students. So this is our challenge. But I'm sure together we will be able to fulfill all this, overcome all these challenges and fulfill our destiny as being the best. Akhir kalam, saya ingin berkongsi sama beberapa perkara yang saya rasa is like full picture ataupun apakah perkara yang take home messages, take home messages for everybody, including myself. Jadi mungkin kita lihat kepada how successful are we. When we talk about being successful, it is not without any hard work, any commitment. It is with commitment, with hard work that people become successful. Selalunya kalau kita lihat sebuah iceberg, tahu kan iceberg tu yang kecil je kat atas sebenarnya, bawah dia tu yang besar batunya tu, di laut. Selalunya dekat North Sea lah yang banyak ni. Tahu cerita Titanic kan, kapal dia lalu langgok iceberg, pecah. Inilah ni iceberg yang saya nak cerita ni. So iceberg ni atas dia kecil je. That is the success that people see. Kejayaan yang orang nampak. Tapi yang bawah ni, apakah yang kita buat, apakah yang tuan-tuan dan puan-puan buat, berusaha, dedication, hard work, berdisiplin, bangun pukul 3 pagi nak tulis proposal. Dapat grant, orang kata, alah dia dapat grant. Tapi dia tak tahu pukul 3 pagi bangun nak prepare proposal. Ongoing feedback, customer expectation, the disappointments, nak publish paper publish Q1. Wow, orang semua kata, oh dapat Q1. Dia tak tahu. Rewrite banyak kali, revision banyak kali. Sacrifices, you want to come to the university because you nak buat, inilah online, VC nak buat online ni. Patutnya work from home, tapi tak apa, sacrifice sebab VC nak datang FTMK nak buat online punya ni. So, you know, these are the sacrifices. Mungkin you only see persistence. How many failures, berapa kali saya buat take ni, you all tak tahu ni. Jadi benda-benda macam ni, bila nampak tu dah cantik, comel je kan. Tak comel pun, kira comel lah juga sikit. But these are things that sometimes we need to reiterate. Kita kena be positive because when people see our success, they don't see the hard work that goes behind this. So be strong. Make sure you are successful. It doesn't matter. You know yourself. So this is what I want people to see, and we work together. Okay, the success is not by one person. Kadang-kadang kita nampak orang tu be successful, tapi banyak lagi elemen-elemen di bawah ni. Mungkin your family actually sacrifice. Tidur, mak bapaknya tidur pukul 3 pagi kan. Mak tidur, anak tidur pukul 9. Sometimes you don't see your children so much. You know. So these are the things that I hope people understand, and this is what we want people to see as well. Alright. So let's rise together. Kita understand this is our mantra. Kita kena rise together with responsibility, integrity. Please do not forget that integrity is a very, very important element in our life as a human being. Sustainability, kita kena be sustainable. Kalau sekali buat tak dapat, tak successful, try again. Cuba lagi. InsyaAllah. Sekiranya kita percaya pada diri sendiri, Allah akan bantu. And then have empathy. Kawan-kawan kesian, sakit, ada kesusahan, we need to have that. Leadership is with empathy. And of course the biggest is let's rise together with humility. Your feet must always be anchored to the ground. Jangan lupa asal usul kita. Then of course we rise together and we become stars. Let's become stars. Okay, star ni is a concept that saya nak introduce to everybody, which has been introduced already last year. Di mana kita nak fahamkan bahawa as a scholar, as a lecturer in UTeM or a lecturer in a university, you cannot just say, oh, I nak buat teaching and learning sahaja, or I nak buat research sahaja. No, it encompasses all. That's the beauty of being a lecturer and also a staff in a university. Okay, you need to work on your extension, maknanya CSR kena buat, your services, your teaching and learning. Services tu bermaksud you the harder knowledge, you share your knowledge with people. Okay? Must do some administrative work. You cannot just lock yourself in your room and do your writing. It's not fair to others.
And you must do your research and development. Tak buat research, tak boleh panggil yourself a lecturer. Okay? So you have to understand that. So saya nak kata lecturer saja, tetapi sebenarnya all the staff, everybody have to play a role in this. Because we have administrators who are doing the admin to help. We have all our technical staff who are working together to help with the research and development. We have our technical staff to help with the teaching and learning. Nak set up semua tu. Kan? And we have all our staff, technical staff, our staff as well yang membantu dalam services. Even yang memandu kereta tu, dibantu. Kalau tak sampai. Okay, so please, let's think about this as a wholesome, big picture. It is not only one person, shouldn't be working in silo, we should be working together as team UTeM. Okay, the next thing that I want to say is, remember tunai. Okay, this is our concept. Tunai ni maksud dia, whatever we do, we must make sure that the technology, kita ni technical university, we have developed a lot of technologies. Teknologi daripada universiti ni harus, it has to be advancing the industry and the society. Okay, we have to work together, make sure the teknologi ni tak duduk dalam universiti sahaja, tetapi dapat dikongsi sama, dapat membantu pihak industri, sahabat-sahabat kita di industri dan juga komuniti masyarakat. Okay, and remember, UTeM Melaka, we are always a pioneer, always ahead. It gets me into a lot of trouble bila orang baca tu. So dia kata, ni Datuk, UTeM ni always a pioneer, always ahead. So mesti mendahului benda-benda dalam perkara-perkara, mendahului universiti-universiti lain. So I take it as a challenge. It's a very interesting mantra, konsep It's a very interesting ni. Always a pioneer, always ahead. The challenge is that, let's do it. Kan? So, just to remind you all balik semula, reiterate semula, apakah dia UTeM 7 Strategic Goals 2021-2025. Goal number 1, we want UTeM to be students' university of choice. Goal number 2, we want our graduates to be graduates of choice. Goal number 3, we want everyone here, the lecturers, the researchers, the staff, to be solution providers for industrial and societal advancement. Goal number 4, we want our talent to be competent and robust. Goal number 5, we want to be visible and globally prominent as a university working together. Goal number 6, our campus must be smart and dynamic. And goal number 7, we want to be financially sustainable. So these are some of the facts ataupun these are some of the things that we want to achieve from our 7 strategic goals tadi tu. InsyaAllah kita Tua Index, University Industry Collaboration, our finances, Rehal, UTeM is Melaka, Melaka is UTeM, work together, and of course to stop COVID. InsyaAllah. So, ini betul-betul akhir kalam. Ialah pesanan saya kepada semua, be safe. Ini dalam beberapa bahasa, banyak bahasa ni bukan sahaja kepada kita yang berada di Malaysia, tetapi juga kepada pelajar-pelajar, pada staf-staf kita daripada negara-negara luar. Saya pun tak tahu macam mana nak sebut some of this, but you know, the word is be safe. Jaga kesihatan, keselamatan. I would like to leave you all with a quote by Rumi. Seek the wisdom that will untie your knot. Seek the path that demands your whole being. InsyaAllah. Dengan itu, saya ucapkan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih sekali lagi kepada fakulti FTMK yang telah sudi membenarkan saya buat rakaman di studio mereka ini. Dan juga terima kasih kepada semua yang telah sudi mendengar ucapan saya tadi. Mungkin amanat sedikit, perkongsian, sedikit peringatan, dan insyaAllah stay safe dan keep well. Let's rise together. Kita tunaikan janji. UTeM cemerlang, gemilang, terbilang.